Aijja 14 tarík Disembor 2016 buidbaror hóbor. Mui Ru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Giyé de hailla Mongdur uttore Zimmang Halir mazé militari goliyaré hefzohánare báñgi Kuran Córiforé beca beci behurmotir sáte nuksan goijjé. Islamic Organization, OIC, uggwá emergency meeting matáiye United Nation or mazé. Busidongor elaka Fuimalir mazé farar zimmadare noiya bahana di Rohingya ókkolottu thiañ luwat asé. Bangladecor mazé asé de Hefazotul Islame long march or toiyari gorér 18 tarikolla. Aijja binna 7 baze de tunar mazé Naribilor mazé militari gorí lutmat gorá cúru goijjé Rohingyar. Arkan Press Network News ottu hóboror húlasa. Aijja dui din lóti óiye de Mongdur uttore Zimmang Hali hóde fara yíanor mazé militari goliyaré foila cúrut ítara uggwá dhai goillil, íba niyoli aái baade ar motto ar uggwá dhai giyé hédin binna 7 baze de tunor lótiyaré. Ar ze dhaiwa fisóttu goille híbaye maiyafuain ókkoloré ódode ziyán maiyafuain ókkole hámica dhoraitó híanoré suk diyaré ódode endilla zulum cúru goijjé. Ehón giyé de hailla arekbar ódode militari goliyaré hé fara Songhala fara hóde yíanor mazé ekkán hefzohána accíl, hefzohánar mazé goli sáf gorí hefzohánare báñgi ar héçe accíl de Kuran kitab ziín accíl, iínoré sáf gorí nuksan gorí felaiyé. Ar hítara endilla behurmoti goijjé de bar kule aniyaré thalaiyaré oin dórai diyé de héndilla yó asé. Endilla hár din fara ókkolor mazé ehón Rohingya ókkolor namu nicán Arkanottú mithí zaibólla bóliyaré militari kucíc gorér zeçé foila cúrut ítara Rohingya ókkolor morotfuain ziín asé iínoré endilla dóri nizai mari féler, yá baade maiyafuain ókkoloré zulum gorér, yá baade Arkanottú Islam fúrai zaibói goillá, Rohingyar namu nicán zaibóilla bóliyaré ehón mosjid madrasa ókkol sáf gorí mithái féler de yían farattú zanaiyé. 57án Musolman dec loiyaré boinne de Islamic Organization, OIC, uggwá emergency meeting matáiye United Nation or mazé. Meeting híba Rohingyare ehón Arkanor mazé zulum gorédde yíanor uore ar Borma gormone Rohingyar nosol kúci gorédde, Rohingyar nosol foijjonto fúrai félaibolla kucíc gorédde yíanor uore meeting híba matáiye de yían zana giyé. Ar meeting híbar mazé Rohingyar organization ARU re yó dawot diyé de yían zana giyé. Hás gorí e hóborgán Rohingya masum ókkole zani baade beca beci dua gorér ar ze tanzim wa endilla emergency meeting or mazé za híbattu beca beci kucíc gorá foribó. Ehón Arkanor uore ze zulumman Borma gormone Rohingya ókkolore gorér sáf gorí endilla zodi aré ar kessú thaim goré de óile Arkanottú Rohingya sáf gorí namu nicán mithí zaibói bóliyaré Rohingyar kessú masum ókkole decóttu zanaiyé. Busidongor ottú Thambazaror elakar mazé ehón ze Luncuri appoi asé ibáye Rohingya ókkolore beca beci zulum gorér. Foittó din héndilla fara ókkolor mazé goliyaré manúic ókkolore dóri dóri gunári lor ar raitiya ítara Luncuri gañçe de októr mazé endilla honó kur maitte de óile ar kuráiye bak diye de óile héndilla mazé foijjonto binna sóore zarikka awas ín faiyé, hítararké zaiyaré dóriyaré gunári lor. Endilla giyé de dui din age yó ítara farar mazé goille de októr mazé raitiyar thaimor mazé kuráiye bak diye de yíanolla bóliyaré binna sóore zai gunári loiyé ar kuráiye loi félaiyé. Zeçé ehón hár fara ókkolor mazé héndilla gorér. Ziyánolla zodi hóbor yían ar motto ar uggwá Rohingyare buzáiye de óile, hoói fare de óile, aró zaiyaré dhabol gunári lodde yíanolla bóliyaré ar ekzonoré hoóiye nofarér bóliyaré zanaiyé. Endilla Busidongor lamattú Fuimali hóde fara yíanor mazé aijja giyé de ek háftar bútore 12.5 lak foijjonto thiañ farar ziín remi reppa ar zimmadar óicoromó asé, hítara Rohingya ókkolottu lodde yían Rohingya ókkole zanaiyé. Ziyánolla ehónor októr mazé niyoli goli nofaredde októr mazé benakusur Rohingya ókkolottu farar ziín niki zimmadar ókkol asé, hítara thiañ lodde yían bicí dhoóñr zulum gorér bóliyaré farattú zanaiyé. Aijja sair háfta lóti óiye de Bangladecor mazé asé de Hefazotul Islame Rohingyare Arkanor mazé nosol kúci gorédde ar Rohingyar maiyafuain ókkol, Rohingyar gurafuain ókkolore sáf gorí duniyaittú háñze felaibólla fúrai dedde, maredde yíanor uore Bangladecor Islamic Organization Hefazotul Islame Rohingyalla bóliyaré continue endilla mehénnot gorát asé, awas ókkol hár zaga ókkolor mazé foóñsat asé. Ar hítara ehón aibóde 18 tarikor mazé uggwá long march goríbolla bóliyaré ze elangán goijjé yían kamiyab óibolla bóliyaré ehón toiyari gorér. Ziyánolla tamam duniyait asé de Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé ze honó surote ítara ziyán dhimán loiyé híyan gorí faribólla bóliyaré dua goríbolla zanaiyé. Aijja binna 7 basde tunar mazé Mongdor uttore Naribil hoóde híyanor mazé militeri dhái uba goille zibáye fara furai de, ar maiyafuain ókkolore rep gore ar guli mare. Ibá theramor nombor 85. Híba zikká giyé híkka Ruáingga ókkolore sáf gorí ekkuare tobá gorí féle. Aijja yó Naribilor mazé goille de hétunar mazé duwá bura manúic lof faiyé, uggúar nam Abu Cáma, 65 bosór umor, ar uggúar nam Muhammod Rozok, 60 bosór umor. Itará dunúzonoré becá-becí maijjé, ziyánolla base ne no base héndilla hálot ógiyoi goi. Ehón foijjonto ítara Naisafuror heçahottú yó dhái giyé, ar híya bade Naribilor heçahottú, Ludaingor heçahottú yó ehón dhái bañdí bañdíyaré dui sair fara híyanoré ehón foijjonto lutmat goríbolla bóliyaré tarár plan asé dé yían Ruáingga ókkolé zani faijjé. Ar zibá militeri theram 85 asé, ibáye ze fara goille hé farar mazé ekkuare Ruáingga ókkolore sáf gorí nissó nabud gorí féle dé yían Ruáingga ókkolé zani faijjé. Aijjar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.